13 jon MLA chini Greater Tipraland ebong chini je manthai party ni mo khorangno chwng Bidhan Sabha ni bisingtwi Kendriya Sorkar ni bukhunjuo klai rina samung chwng tangnai. Sal brum brum chana nwngnani eba jwngjalo klai tongma kokrokno bo chwng tisanai. Phiyaba chini dophani je nangkukmani Greater Tipraland ni issue no chwng tabuk kok rak khe Bidhan Sabha ni bisingtwi chwng tisainai. Okay, hambai sir. Tabuk to chini 13 jon MLA chwng swmai tangkha, ebong Bidhan Sabha o chwng phai mankha tabuk. Vote jidi o certificate mano, amo bai Bidhan Sabha hapmaya. Chwng tini Indian Constitution ni raida twi swmai tangkha as an MLA. Tabuk chini porishodiyo doloneta ba leader of the opposition sabo wngnai, chief whip sabo wngnai, omorok tini chongjaknai ebong Bubagra party, chini party ni pokho theke Tripura Legislative Assembly no chithi swijaknai. Aboni pore birodhi doloneta sabo norok sai mannai. Sir, aboni bisingo norok to tei babisa barja tongo, TTAADC hapang. Hwnkhe o hapangni barja rok no yang dui tigi khlainani o barja rok. Na, chwng already jara TTAADC o barja manjak rok GD man pore chwng chini pod yakarwi rikha. Chwng tabuk State Assembly ni MLA ni no samung tango.